Arong masada halak siat popakan ni silepi. Jala dibuat sada lepi bain jol mana. Dungi gabe-gabean majol manai. Jala ditubuhon anak sada. Jadi dung diida macayu di rubana. Ditabuni hon maibana tolu bulan lelengna. Alai dung so tak buni ot cabe. Dibuat masada roti sian arung. Dipauli hurut didamari. Turi di peakot poso-poso itu bagasan. Ditaruhon ma itu bagasan arung na dipasing ni batang aiki. Alai jong ia iboto na ima natap asa diboto manang beha bai nonna tuibana. Dogi tuat ma boguni raja pik aun naing maridi di bagasan batang aiki. Say magdalan-dalan di pasing ni aiki ang wakan na poso na buruk. Jadi dung ida poti na met-meti di tonga ni akungi. Kabili sugu mana poso na mangalap. Jadi dung diukap di ida ma poso-posoi. Jala ida ma saitu matangis poso-posoi. Jadi asima rohana mida ibana di nama sian aka poso-poso ni halak hebek doon. Domini na ipoto ima tu bogu ni raja pik aun. Ia lawa macau sada ina panrusuan sian bogu ni halak hebek. Asa di pasusu poso-posoi di ho. Jadi ni na bogu ni raja pik aun matu ibana atong lau maho. Jadi lau ma akorai jala di jo ina ni poso-posoi. Dungi ina bogu ni raja pik aun ni ma tu ibana buan ma poso-poso on jala pasusu diau ulio peupam. Jadi dibuat ina ima poso-posoi jala di pasusu. Jadi dung magodang poso-posoi ditaruhon ma tubuh ni raja pik aun gabidiain mai bain anakna jala dibain guang na si Musa aisian aik do ibana huenit dinna. Dungi diaka ari dung magodang si Musa huwag maibana tumopot aka hahanginai asa di ida pagtangulan na sida. Jadi di ida masada halak misir nama balbali sada halak hebek sian hahanginai. Dungi di bering mahumariang. Jadi dung di ida dan ngarong jol marisi kabe dibunuh mahalak misiri jala dipangus-pangus ibana tu hoksik. Ruang musi ibana di ari paduaun jadi ida ma dua halak hebek maru badai. Jadi ninna matu paksalai puasa bal-balan mudongan mon. Ai alai nina bayu ima ise pabakito kabe bai situa dot panguhum di hami naing bunuan muau roa songon nabi nunum isi ni misiri. Jadi mabiag masih Musa ninna ma togod do nungat tak boktik hatai sarma bagita itu raja pik aun. Jadi dilului masih Musa naing bunuana. Ahla litun masih Musa sian joro ni raja pik aun mangulun maibana di tanah Midian. Hudul ibana di lapung ni sada somau. Alai pitu do bogu ni malim di Midian akan aroma na hui asa digohi pagsubukan. Lau pasubuhon biru-biru niya manasida. Alai Roma aka pagmahan mangocar-ocar nasida. Jadi he masih Musa mangurupi nasida jala di pasobur biru-biru nasida. Iarung saat nasida tu siriguel ama nasidai nina ibana ma buasa tung songoni tibu hamu muli sadarion. Jadi didok nasida ma adong tahe sada halak misir na paluga hamis ya tangan ni aka pagmahani huhut sa ditahui di hami jala di pasobuk aka biru-birui. Dungi didok matu aka berunai alai di dia ibada puasa tung taring bawai bainon muna jauh hamu ibana asamangan sagu-sagu. Jadi mangoloi masih Musa mai solat di halaki kabe didian mabuguna sisi pora bain jolman di si Musa. Ditubuhon masada anak
di bain ma koa nasi Gerson ai pai solat doa di tanu Napolik ni na dongi di laon ni hari mate ma raja ni Mesir ala sai mangangguhi ma halak Israel di bain rengi ni laon nasida jala sahat ma angguk nasida itu jolo ni debata sian par hato banani lungi di tangyon debata ma angguk nasida jala diingot padana tu si Abraham si Ishak do si Jakob jadi tetap debata ma halak Israeli jala di tada nasida.